Komunidade uma-kain 64 iha bairru Kampung Baru, aldeia Ilok Laran, suku Hera, mak afeta ba projetu alargamentu fatin treinamentu komponente navál. No sira simu ona karta husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi komponente navál, iha loron 1 fulan Abríl, foin lalais ne'e katak, hahú husi loron 1 fulan Abríl to'o loron 30 fulan Juñu tinan ne'e, komunidade tenke hamamuk ona fatin, tanba atu halo alargamentu ba fatin treinamentu navál nian. Portavós komunidade afetadu, Aquiles da Silva deklara, sira prontu kolabora ho governu, maibé tenke kria kondisoens ba sira, tanba durante ne'e, liuhusi atividade peska no agrikultura, sira sustenta sira-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e nia husu governu liuhusi Ministériu Defeza no Ministériu Justisa, atu halo diálogu ho komunidade sira-ne'e, molok haruka sira sai husi fatin refere. Ohin ami komunidade hamutuk uma-kain 64 hakarak atu esklarese ba públiku kona-ba foin lalais iha dia 1 de abril 2025, ami simu karta ida husi xefe do suku Hera, ne'ebé iha karta laran ne'e hakerek husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste komponente navál nian. Hateten katak tenke hamamuk fatin ne'e hahú iha loron 1 fulan Abríl to'o 30 fulan Juñu 2025. Tanba komponente navál atu alarga fatin treinamentu navál nian. Ami prontu atu koopera ho governu nia planu, maibé ne'e la'ós apenas rai de'it ami tenke hamamuk, maibé ne'e relasiona ho ami-nia moris liga ho rai ne'e. Liga ami-nia oan sira moris fatin, iha ne'e hahú kedas iha 1991, aleinde ne'e husi rai ne'e mós mak sustenta ami-nia moris loroloron. Liuhusi peska no agrikultura. Nune'e mós hodi sustenta ami-nia oan sira ba eskola no ami hirak ne'e sai tiha ona komunidade ida no sosiedade ida mós. Tanba ne'e, ohin ami hakarak husu Sua Exelénsia Ministru Defeza, Señór Venâncio do Rosário Gomes, no Sua Exelénsia Ministru Justisa, Señór Sérgio de Jesus Fernandes da Costa. Ami husu atu konsulta no diálogu ho ami, atu nune'e ami bele komprende no bele iha solusaun ida mak benefisia mai ami komunidade uma-kain 64, no mós benefisia governu ba alargamentu fatin treinamentu navál. Rua, presiza estabelese mínima transparénsia relasiona ho indemnizasaun ka kompensasaun se seria posivel governu kria bairru foun. Se ami sai ami atu bá hela iha ne'ebé, tanba ami maioria la iha tan rai seluk atu moris bá. Dezenvolvimentu labele sakrifika fali ba komunidade nia direitu ba hela fatin, rai no rendimentu ba moris loroloron nian. Dezenvolvimentu ne'e tenke tane aas ema nia direitu ba hela fatin no rai. Nune'e mós komunidade afetadu seluk, Emiliana Rodrigues sente triste, tanba governu bá hasai sira, sein iha solusaun di'ak ba sira. Sente triste, nu'udar komunidade, nu'udar feto, nu'udar inan, triste tebetebes. Tanba mai ó la iha solusaun ne'ebé mak di'ak ba ami, ka solusaun di'ak ba komunidade sira. Tanba mai primeiru dehan, ami kontribui, ke imi kontribui para hodi nune'e bele halo barrajen para atu proteje imi-nia ai-horis sira ne'ebé mak kuda hela hela no uma. Maibé segundu fila fali mai ami simu karta. Ami simu karta katak dehan, a partir de agora ne'e tenke hamamuk fatin, hodi nune'e ami sira forsa navál sira-ne'e atu halo treinamentu ba navál sira-ne'e iha fatin refere. Enkuantu xefe suku Hera Antonino Carlos da Silva afirma, komunidade uma-kain 64 ne'e vítima inundasaun 4 Abríl tinan 2021, ne'ebé mai hela iha Kampung Baru ne'e, no antes ne'e, parte komponente navál mai halo ona diálogu ho sira no dala ida de'it. Maibé iha semana kotuk nia parte simu karta husi komponente navál, no iha karta ne'e sira fó prazu fulan 3, atu komunidade sira hamamuk fatin refere. Tanba ne'e, nia husu governu atu trata povu ho dignu, kria fatin ne'ebé dignu ba sira, molok hasai sira, tanba komunidade hela iha fatin refere kleur ona. Ha'u hanoin, problema ne'e iha 2021, kuandu akontese dia 4 de abril ne'e, ita konsege halibur duni komunidade sira hamutuk ho parte komponente navál, ita halo diálogu. Maibé diálogu dala ida de'it la konsege iha kontinuasaun. Até agora, Entaun, iha semana hirak liu ba kotuk, sira telefone ha'u para atu hatete ba komunidade sira atu hamamuk fatin ne'e. Tanba ne'e mak ha'u husu ba parte komponente atu halo karta ida para atu nune'e fó ba komunidade sira. Entaun karta ne'e sira fó duni, ha'u fó duni ba komunidade sira para atu haree, i fó prazu fulan tolu. Fulan tolu ba komunidade sira. Agora, hanesan lideransa komunitária, ami fó hanoin hela propoin para atu governu, ka liuhusi Ministériu Defeza, bele trata komunidade sira ne'e ho di'ak. Tanba komunidade sira ne'e altura mai hela iha fatin ida-ne'e, la'ós tuur-tuur mak sira mai, maibé kuandu akontesimentu iha 91, 12 de novembru ne'e, maka komunidade sira ne'e aloka husi parte Meti-Aut mak mai hela iha fatin ne'e. Tanba ne'e mak sira hela tinan naruk ona, ha'u hanoin presiza governu tenke tau atensaun, tenke tau matan, atu nune'e sira karik atu sai mós tenke ho dignu. No maioria komunidade ne'ebé hela iha Hera ne'e moris ho vida peska, agrikultura, inklui negósiu ki'ik, hanesan loke kioske sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.